Yazi ukuthi mngani wami, yazi uThokozile ungenzela amasimba. Lamanje angikwazi ukusebenza mngani wami, mangithi ngiyaqala nje ukuthi ngibe busy, umqondo wami ungibuyisela emuva. Umqondo uzwekela kanjani ukusebenza deep down solo kwakhe mngani wami ekubeni wena wazifaka entweni efana naleya? Phela umuntu wesifazane uma evele wathatha i-property yonke, wathatha wathiya kungenalutho endlini, ekugcineni vele lokho kuzokuphathisa i-heart attack. Yazi ukuthi mngani wami ngendlela isimo esesingiphatha ngakhona, ngicabanga ukuthi umuntu udinga i-counselling. Umntwana phela utshiye kungela lutho emkhukhwini njengoba ngiqale phansi umsebenzi. Kumele ngiqale ngisho kwambheda mngani wami, ngithenge umbheda, ngithenge umantrasi wakhona, ngibuye ngithenge lengubo. Yimalini leyo? Ngiyakuzwa mngani wami uSwelo, but anyway it's a part of life. Kodwa yena uma ubuza abefamily yakhe bathi wabalekela ngaphi? Yazi ukuthi mngani wami mangidinga umkhondo umntwana lo bathi uthethe impahla emini ngo-1. Umastandi uthi ebekhona kodwa ezitshela ukuthi mhlawumbe sezingishifta ngoba mina bengakakhiphi imali. Njengomuntu ozidakelwayo bengingumuntu engithi ngizobuya ngikhiphe imali ntambama mngani wami. Kanti umntwana vele usecabanga ishidi kodwa mangifika endlini ngithi ngiyavula umnyango ngithola kutshaya umoya. But lokhuyana mngani wami Swelo kwakhe bekuyisifundo and kube yisifundo kuwe. Wawungeke uchiye umama wabantwabakho ugijimele nakhona le ntombazana naliyana. Yazi umama kaMpintsa wafunga kakhulu umama lwana, mangithi ngiyacabanga ukuthi ngikhulume laye ngesinye isikhathi ngizizwa ngisiba lamanye amaphini amaningi kakhulu. Phela oMpintsa sebekhulile mngani wami, ungangokuthi angisakwazi ukuthi ngiqale kuphi ukubhalansisa izinto ngoba phela imali kumele ngiyikhiphe iningi kakhulu mngani wami. Cabanga oMpintsa babona nje zonke izithombe leziyana owawuziposta khona ngale kuBotswana, Durban, ulokhu ugijima lesitshapharapha siyana bathini kodwa bakuhloniphe kanjani abantwabakho? Kodwa yazi into ebengiyicabanga wena mngani wami ukuthi uThokozile lapho esohlangana khona ngifuna mbisele okungokwami kodwa not okwakhe angikufuni mngani wami. Ngikhalela amabhrugu wami ngikuthethe wonke umntwana lwana wathatha kwasani. Angilalutho nje ungibona ngikhona apha mngani wami, isitulo, Lama-underwear. yonke into mngani wami kwa-Viscos. Uyayibona i-Viscos yami lana ngithi manje siyaphuza utshwala kwaJoe ngigqoke yona. Ihambile. Yona lana i-Viscos umntwana uqonde ukuthatha yona kuqala ngoba ngithe ngiyi-check-a ayihlali nezinye impahla, ihlala yodwa ngathola ukuthi nawe uyithathile. Ngiyakubona kwempahla mngani wami uzabe uthenge kodwa ezinye izinto ezibalulekileyo mhlawumbe yini ama-passport, izithupha. Yazi ukuthi umntwana lo ndlala ukuhlupheka okuningi, i-passport angilandaba yasala lo mama kaMpintsa ngale. Ngisezonyonyoba ngiyicela mntakamama kodwa isimo esibhedayo yilesi engibhekane naso, izithupha zisemuva. Anginankinga etheni mngani wami kodwa eish. Swelo kwakhe mngani wami zama ukuthi ulungise izinto lo mama wabantwabakho. Abasangifuni phela oMpintsa sebekhulile. Ngithe ngifika kuMpintsa, uMpintsa wathi no baba thina sikwazi, siyazi umama ngoba umama wabo nguye phela kade ebabhekile sonke isikhathi lesi mntakababa. Kumele ngivale igebhu ukuze izinto zihambe kahle. Hhayi-ke zama ukuncenga umamabo, ungawina unina, unina uzakwazi ukukhontrola abantwana. Eish. Wina inhliziyo yesithandwa sakho. Hhayi wena Sithembe Situlo, ukuthi mhlawumbe mangingahamba nawe laphana kumama kaMpintsa ungafike wena umbekele njengomfowethu wegazi, sikwazi ukukhuluma naye sibone ukuthi siyavumelana yini ukuthi izinto mhlawumbe zingahamba zixhumane. Phela Situlo akusekho lula mfowethu, njengoba utsho nje ukuthi singayiqala into le ukuthi siyilungise. Hhayi zozama mngani wami uSwelo-ke sizama ukuthi siyekhuluma la sibone mhlawumbe kukhona okunye okungasisebenzela khona la. Khona ngoba ngike ngafika ngizama ukuthi ngibuyele ngingedwa bangixosha, ngazama ukuthi ngimfonele. Mayansi ifoni yami mayithola ukuthi yimi uvele ayidrophe mntakamama, uthi yena vele akafuni ukukhuluma nami la esingahlangana khona ngeke kube kuhle. Ngiyasola naye senomuntu mntakama, phela umama lo la ngiyamthembi kahle, ngisola ukuthi senomuntu. Yala kona walinda isikhathi eside phela la elokhu ecabanga ukuthi uzohamba ubuye lakhathesi. Uma usubuya seku-late. Impilo kumele iqhubeke. Isimo sibhedile mntakamama, phela la engihlala khona isimo asihambi kahle, kwabhodwa anginalo, ngiboleke umakhelwane ngapha.
esayidini, akulaa nto ehambayo. Kwaphini lokhu phela anginalo mntakamama, anginalutho kaSipunu. Kumele ngiqale phansi njengoba ngiqale nalo msebenzi. Ibhiya angisayazi mfowethu, ngihalela ibhiya, ngihalela yonke into, kepha izinto zonke zihambile mfowethu. Kuzo zonke izinto lezo ozicabangayo mngani wami Oswelo, khipha ibhiya, ibhiya kayibuye ekucinele. Wena uma uhola first pay yakho, yenza-ke ezinye izinto ezincane ezoshoda ngazo. Then ibhiya le uzabona kungama-change-nyana lokho. Hhayi no, bengicabanga ukuthi njengomfowethu phela uStulu ngingazama ngokuyi-R20 ngikwazi ukuthi mangishaye isambona ukuthi ngingathenga noma ngokhabethinyana mfowethu. Umama lo ongenzela i-problem mntakamama uthethe kwasani. Ukuboleka i-20 ngizokuboleka i-R100 vele kodwa ngiyayibhala phansi. Njengomfowethu uyabe usebenzile mfowethu, Yeah, i-100 yazi ukuthi ngiyayifuna. usukhuze ulaka manje ma Wena uyifuna uzoyithatha kuleli viki elizayo mfowethu, ngoba kuleli viki angibhalansanga phela, kusafanele ngiyokhavisa umbhede. zwana i-R100 izakuya le-R50. Wena wadla imali yonke mngani wami enengi, wadla wedwa, wasincisha singabangani bakho. So i-R100 yami ihamba le-50. No mngani wami phela kuliwa mfowethu, angithi ma umboleka njengendoda ophila nayo phela Stulu. No, yikho ngikutshoyo ukuthi wami umthetho R250, R150. Le-R50 R75. Uyafo wena mngani wami, wawunemali enengi wena, wadla wedwa wasikhohlwa. Azi ukuthi Situlo, hhayi ukuthi nganginemali eningi, impilo sibe siyincenga siyibambile sisonke mfowethu. Nansi isilima lesi esinguthokozile ukuthi sirojwe ngubani sazothatha yonke into engeyami sahamba nayo. So isingifake enkingeni lesi silimo esinguthokozile, okungangokuthi angisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngempilo mntakababa, isimo siyabheda. Ya, wakhangwa ngamaluba omhlaba wabona uThokozile sebebahle behamayelobho, wakulaya. Phela mfowethu uyakwazi la ukuthi uThokozile bewuthi uma umbuka ngamehlo phela umntwana ebesasenguye iluba lomhlaba. Ebekuyini lwana umntwana ukuthi ungubani ofike wamfaka umoya ongcolileyo, umoya omdaka, wamfaka phakathi wathatha into zami wahamba. Phela umntwana ebemuhle lwana uThoko mfowethu, bengithi mangingena laye laphana kwaJoe ngithi siya phakathi eklabhini uzokhala amadoda lami ngingasaphuzeli kude naye, phela ngibona ukuthi bazomthatha kanye lakanye bazomthatha. Wena Swelo wawumele ubekwazi ubuhle bomfazi zingqondo, hhayi ibhodi leyo ukuthi uhalalisela amanye amadoda. Wona uhamba naye vele u-advertise-a, wawu-advertise-a lokhuyana wakwenza. Wayerayithi adlula ha, nakhona ungasela mali. Yazi Shiya ukuthi phansi. Situlo mfowethu akukhulunywa njalo, enye indoda mayizame impilo isiwa. Indoda iwa namhlanje kusasa iphinde ivuke. Kusasa kwaba kunguwe mfowethu usuhlulekile, usudinga ukuthi lami ngikukhuphule, lami ngizokhuluma njengoba usitsho mfowethu. Hhayi kulungile mngani wami Swelo, hhayi siyilungise khona ngaleli thinya lokhuyana okuyi-problem uzokuthola but umthetho wami iwona lona ngiyokubhala phansi.